Il y avait une fois dans un rang reculé de la Haute-Mauricie, une petite fille qui s'appelait Clémence. Une enfant vive, curieuse, mais ben pressée. Elle courait partout, sautait dans les flaques, voulait tout savoir, tout voir, tout vivre tout de suite. Un jour d'automne, sa grand-mère, qu'elle appelait Mémé Rose, lui dit « Clémence, il y a une place où le temps marche pas pareil, une forêt qui parle. Mais faut savoir l'écouter. » La forêt parle, Mémé. Voyons donc. Ben oui, ma belle, mais elle parle pas avec des mots, elle parle avec ses branches, ses craquements, ses silences. Mais toi, t'es bien trop vite pour l'entendre. Faudrait que tu ralentisses. Clémence, piquée par la curiosité, décide de s'y aventurer. Mémé Rose lui donne une vieille tuque en laine puis un morceau de tarte à l'érable. Au coq t'aurais fait une vérité, qu'elle dit en riant. La forêt, elle s'appelait la forêt des vieux souffles, personne savait pourquoi. Peut-être à cause du vent qui faisait des sons de gémissement ou des racines qui semblaient respirer. Clémence entre, puis elle court, saute, virevolte, s'émerveille. Mais la forêt reste muette. Rien, pas un murmure, pas un secret. Juste le bruit de ses propres pas pressés. Après un temps, elle s'arrête fatiguée, un peu déçue. Ben voyons, elle parle pas pantoute ta forêt mémé. Mais en s'assoyant sur une souche, quelque chose change, un petit frisson dans l'air, un grincement de branches. Puis là, un soupir. Violent, comme si un arbre venait de se réveiller doucement après 100 ans de sommeil. Elle ferme les yeux. Elle respire lentement. Le vent commence à parler. Pas des mots clairs, non. Des images, des souvenirs. Elle voit un orignal marcher dans la brume. Elle sent l'odeur d'un feu de camp disparu depuis des générations. Elle entend des rires d'enfants loin dans le passé, puis une chanson en inu qu'elle connaît pas, mais qui la fait pleurer pareil. Un érable craque, un vieux cèdre gémit, puis dans ce concert d'écho naturel. Clémence comprend que chaque arbre a une mémoire, que chaque racine porte une histoire. Que la forêt, c'est comme un grand livre, mais écrit en silence. Elle reste là longtemps. Elle mange sa tarte. Elle parle pas, mais elle écoute. Et la forêt, elle, lui raconte tout. Quand elle sort enfin, la tuque croche, puis les joues pleines de feuilles mortes, elle court pas, elle marche doucement, comme si ses pas voulaient pas déranger les racines. Mémé l'attendait sur le perron. Alors, t'as-tu entendu? Clémence hoche la tête. Pas avec mes oreilles. Mémé, avec mon dedans.